Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rana. Burada kardeşim. Arkadaşlar bugün sizlerle diş macunu ile tutkalsız, boraksız bir slime deneyi yapacağız. Diş macunu ve tuzumuz var. Öncelikle slime yapımına geçmeden önce size birkaç bilgi vermek istiyorum. Kanalım yeni aslında. Bir önceki kanalım vardı. 100 tane, 100'e yakın, 100'den daha fazla abone vardı. Kanalım kapandı. Yani yanlışlıkla kapandı ve yeni bir kanal açmak zorunda kaldım. Yeni kanalım. Hepinizin abone olmasını istiyorum. Yani destek çıkmasını istiyorum. Diğer abonelerim de yani çok eğleniyorduk. Çok güzel oyunlar oynuyorduk. Hani oyun videoları, challenge'lar, slime videoları, tanıtım videoları, çok eğlenceli videolar, canlı yayınlarım oluyordu ve oyunlar oynuyorduk. Yani canlı yayında diyordum ki mesela gözlüklü bir emoji atın diyordum. Mesela ilk atana abone oluyordum kanalına ya da bir videosunu beğeniyordum. Öyle yapıyorduk. Çok da eğleniyorduk. Çekilişlerimiz de oluyordu arkadaşlar. Yine abonelerimiz çoğaldığında yine olacaktır. Ama sizin yardımınıza ihtiyacım var. Burada size daha kolay böyle gerçek tarifler göstereceğim. Bugün de slime deneyi yapacağız. Şu an kamerayı ben tutuyorum. Kardeşim karıştıracak ya da ben yardım edeceğim. İşte böyle bir şeyler yapacağız. Bakalım. Şimdi başlayalım. Hamza, kapağını aç bakalım diş macunumuzun. Ver. Arkadaşlar önce göstereyim. Benimki Power Dent. Gördüğünüz gibi bu yeni mavi kristalli. Ben bu kristallisini görmüştüm ama Power Dent'indi galiba. Yani bu sefer böyle kutudaydı. Onunla slime deneyi yapıyorlardı. Olmuştu. Ben alamamıştım o zaman, bundan bulamamıştım onu. Bu yeni çıkmış. Ben de hemen gördüm, aldım ve slime deneyi yapmak istedim. Biraz sıkıyoruz ama da kaşığı kaldırsana. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Nana. Ben biraz gider yap. Var, yeterli olacaktır bize. Şunu kapağını kapat. Kaşığı bırak. Önce bir karıştıralım. Hızlı tabağı tutar mısın? İki eline tut. Sıkı tut. Ben kaçayım. Sen durar Bak, mısın? size bir katı kıvam var böyle bir. Birazcık sen karıştır. Tamam, dur. Ben birazcık tuz ekleyeyim. Birazcık bir tutam tuz alıyorum. Tamam der. Şöyle bir tutamcık ekledim. Şöyle. Karıştır Hamza. Biraz daha ekleyelim. Birazcık sen tut, ben karıştırayım. Getir şöyle. Tut bir sıkıca. İki eline tut. Kıvamı kendini toparladı arkadaşlar. Ben bunu bir 10 dakikada buzdolabında bekleteceğim. Çok tatlı bir rengi de oldu zaten. Hamza, sıkı tut iki eline. İki elini tut. Getir biraz daha. Arkadaşlar aklımda çok güzel slime tarifleri var. Basit ve hepsi tutkalsız ve boraksız slime'lar olacak. Bunları da sizlerle paylaşacağım yakın zamanda. Zil tuşunu açmayı unutmayın ki bildirimleri gelsin canlı yayın yaptığım zaman. Ve videolarımı izleyebilin. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yorumlara da yazabilirsiniz. Hani oyun tanıtımında hangi oyunu tanıtmamı isterseniz, eğer oynayamadığınız bir oyun varsa ya da ne tür bir şey yapmamı isterseniz challenge'larda fikirlerinizi alabilirim. Slime yapımlarımızı alabilirim. Hepsini yapacağımdan emin olabilirsiniz.
Yani sizin zaten yorumunuz hemen geliyor. Bundan yani gerçekten yemin edebilirim yapacağıma. İlk atan yoruma neyli bir slime istiyorsanız, nasıl bir slime istiyorsanız bana yorum atın. Ertesi gün kanalımda bu videoyu bulabilirsiniz. Arkadaşlar biz bunu bir 10 dakikalık buzdolabında bekletip geliyoruz. Buzdolabının buzluk bölümünde 10 dakika kadar.